Felly, Jamie Bevan, pam nad ydych chi'n hofus gyda strategaeth iaith yma sy'n cael ei lansio heddi? Beth mae'r Llywodraeth yn lansio yw syniad mawr cynnal sgwrs mawr arall. Mae hwnna o ystyried y ffaith cawson ni'r cynhadledd mawr mond 3 blynedd yn ôl. Mae llu o adroddiadau wedi cael eu comisiynu gan y Llywodraeth gyda argymellion da bydd yn helpu'r Cymraeg a'n cymunedau Cymraeg, a dyw y Llywodraeth ddim wedi weithredu ar y holl argymellion hynny. Pam cynnal sgwrs arall nawr, a ni'n gallu ymddiried ynddyn nhw i weithredu'r argymellion o ryw sgwrs arall? Dwi ddim yn ymddihiriad ynddyn nhw. Mae'r iaith Cymraeg, mae'r cymunedau naturiol hyfyw Cymraeg ni yn redig mas o amser. Does dim amser i parhau i siarad. Mae'n amser i weithredu, a weithredoedd dewr radicalaidd neu angen arweinwyr sydd yn wir mynd i roi buddiannau ein cymunedau Cymraeg yn gyntaf.